masak ikan yang sangat enak dan lezat. Ini ikannya. Kita letakkan di panggangan. Ini bumbunya yang sudah di blender. Bumbunya ini cabai 1 on, boleh mau pedas boleh tambah, jeruk nipis 1 iris, ini jahe, ini kunyit, ini lengkuas, ini santan 1 bungkus, ini gula, ini garam, ini penyedap Ajinomoto. Ini yang sudah di blender bumbunya. Bumbu yang sudah di blender udah ditaruh asam. Sekarang kita hidupkan apinya. Kita hidupkan apinya. Kita gunakan kuas untuk memoleskan bumbu. Kita gunakan kuas untuk memoleskan bumbunya. Kita poleskan bumbunya. Ikannya kita iris dagingnya di sini agar masuk menyerap bumbunya ke dalam badan ikan. Kita poleskan bumbu dengan membuat ikannya enak. Khusus kuas untuk masak. Nah, kita balik ikannya. Kita balikkan ikannya. Kita poleskan kembali bumbunya. Poleskan kembali bumbu. Ikan terasa sangat enak dan sangat lezat, sangat nikmat. Nah, kita tunggu ikannya masak. Cara masak ikan sangat lezat, sangat enak, sangat nikmat. Paling enak, paling lezat, paling nikmat. Kerjanya praktis, cepat dan tepat untuk disajikan. Kita balik ikannya. Kita poles lagi ikannya. Kita poleskan bumbunya ke ikan. Ikan terasa sangat gurih, sangat lezat. Cara memasak yang sangat lezat, sangat nikmat. Beda cara, beda bumbu, beda rasa.
harum. Aromanya sangat harum. Biaya hemat. Rasanya nikmat, sangat nikmat, sangat enak, sangat lezat. Kerjanya praktis, tidak terlalu repot. Kerjanya praktis, tidak repot. Kita balik ikannya. Bumbu masih ada. Kita poles. Harum. Ikannya sangat harum. Kita balik lagi. Nah, cantik, menarik warnanya. Aroma ikan sangat harum. Wow, membuat selera makan. Daripada repot-repot mencari ke restoran, ikan masak begini belum tentu ada. Lebih baik masak sendiri. Praktis. Ini ikannya. Ikan sudah masak. Api kita matikan. Inilah cara masak ikan paling lezat, paling enak, paling sedap, mantap.